Latsho igwijo, abumbana amagama esithi ekhaya jikelele, kumakhaya ngamakhaya, kwindawo endawo enisiphulaphule kuzo, sithi siyanamkela ngqanga neentsiba zayo. Kunento mani echulumincisayo edla ngokutshiwo ngimboni, into yobana mhloniphe umntu kuba awuzazi izithunywa zakhe, noba mhlambe akananto xa umjongile, kodwa mhloniphe umntu ophefumlayo. Kunale nto ngamaNgesi abathi i-karma, bukeli, it has no deadline, iza kufumana naphi na. Ngoku, mbukeli, singena kwiyure yesibini yenkqubo. Ukanti ke xa sikrobisa kwiyure yokuqala, sithe umphathiswa wamapolisa uBheki Cele ungqinile ukuba abarhanelwa bathandathu babanjiwe malunga nokubulalwa okanye kokubulawa kuka-AKA nomhlobo wakhe uTibz. Abarhanelwa ke, mbukeli, baza kuvela enkundleni ngolwesine. Ndimlo ke uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Ewe mbukeli, ndingukholosa Kalibisi, uMadlongothi, uMazipho, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe. Ewe kaloku, ndalincancibele ematolweni kodla ngamandla khona pha kwatolo ngqo kumahamane. Bukeli, ndihamba naye uMamtshana. Sawubona khasimende lethu, sawubona mbukeli wehlelo Ekhaya Jikelele. Lena phela ke ingqophamlando nje ke yohlelo Ekhaya Jikelele lapha eNingizimu Afrika. Mbukeli, alikaze lube khona uhlelo lwesidlo sasekuseni olusakazwa ngesiNguni amahora 3 wonke. Singabokuqala ngqa ukuthi ke senze lokhu. Hawu, singenile emlandweni. Lokhu nje ke yinto engeke iphinde ikhohlakale lapha kuleli zwe. Saqala kancane, sazama, sabambisana nethimba likaMichael, kunzima, kodwa manje buka-ke sindizela phezulu. Kunjalo-ke ukusebenzisana nokusebenza ngokuyimisela. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwamali, ihlabangane elimhlophe qwa, intokazi yale Ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Sibonge kakhulu ngombukeli ukuthi-ke uhlanganyele kanye nathi. Ake sibheke ihamba phambili kuleli hora lesibili. Six people have been arrested that will appear in court on Thursday. There's one outstanding. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele ungqinile ukuba abarhanelwa bathandathu babanjiwe malunga nokubulawa kuka-AKA noTibz, ukanti baza kuvela enkundleni ngolwesine. Kunabasolwa abayisithupha asebekhalelwe amasongo kaSigonyela ngesigameko sokubulawa komculi uKiernan Forbes, owayeziwa-ke ngelika-AKA emkhakheni wezobumnandi. Lo mculi wadutshulwa washona ehamba nomngane wakhe uTibelo Mutswane eThekwini ngonyaka owedlule. Amaphoyisa athi kulaba kukhona nabanye ababili ababoshwe eSwatini ngoMgqibelo. Imibiko ithi u-AKA walandelwa esuka esikhumulweni seyindiza iKing Shaka eThekwini ngesikhathi efika eya nje ehhotela, abasolwa babemhleli eyithendeni. Omunye-ke wasigaxa amabhande emaphoyiseni, uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, uthi lo muntu owayelandela u-AKA uyena-ke waqasha abantu, wahlanganisa yonke imininingwane ngalomculi nabantu-ke ababezokwenza umsebenzi. Waphinde futhi wakhipha-ke nemihlomulo yalaba abazobulala lo mculi. Labasolwa kulindeleke ukuthi-ke bavele enkantolo kusasa. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa udlulise amazwi ovelwano kwiintsapho zamalunga lombutho asweleke kwingozi yebhasi ngelixa bebuya kumsitho wokuphehlelela umqulu wezithembiso KwaZulu-Natal ngempelaveki. URamaphosa, nobekhatshwe ngamalungu esigqeba lombutho kazwelonke nakwiphondo, ebetyelele iintsapho zalamaxhoba eMayflower eMpumalanga. Ibhasi igaxeleke engozini kwindlela u-R33 ngaseDumbe ePaulspetersburg kumantla aKwaZulu-Natal, nalapho kusweleke abantu abasibhozo kwaze konzakala abaliqela. Abane abantu bakwisiganeko okanye basekwimeko engaginyisi mathe esibhedlele. Iholo yoluntu yaseMayflower ibizele ngabantu abantliziyo zikrunikileyo emva kwesithwakumbe esehle ngempelaveki. Usapho lukaThemba Mavuso lulahlekelwe ngamalungu osapho amabini nebengawo ebegxotha ikati eziko kolu sapho kwaye bashiye iintsana ngasemva. La malunga ke bewangama-breadwinners lapha ekhaya, bewangamamember wa-ANC, anabantwana futhi ke bahlala nogogo lapha ekhaya. UDelisile Nkosi ungomnye wabasindileyo kwaye akakhumbuli ukuba kwenzeke ntoni emva kwengozi. Mina bengilele, but ngiyakhumbula ibhasi uma icala ukugudluzeka from lapha esikontereni. Until lapha-ke phansi besengiphaphamile-ke lapho. Umongameli Ramaphosa uthembise ezi ntsapho ukuba i-ANC kunye norhulumente wephondo baza kubaxhasa. We assured them that we will, as the ANC, assist as much as we possibly can to hold the memorial as well as to have the funeral on Saturday. So we are saddened by all this. Lityeli lesibini eli lombutho usehlelwa sisehlo esikumila nje. Kule nyanga iphelileyo kusweleke amalungu amahlanu kwingozi yebhasi kwiphondo laseLimpopo besendleleni eya eMbombela kumsitho wokubhiyozela January 8 statement. Kusenjalo kulindeleke ukuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yamaxhoba ngoLwesine. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini usenxuse ukuthi amaqembu ezombusazwe abekezelelane futhi kuvunguze umoya woxolo njengoba kubhekwe okhethweni ngoNhlaba nonyaka. UMphame ephoxe ikhubalo leyinyanga ukusho lokhu ngesikhathi evula ngokusemthethweni isishayamthetho sesifundazwe eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Amaqembu ezombusazwe ameleleke eSishamthetho abethameleke lo mcimbi wokuvula kwaso. Sekuneminyaka-ke lokuvulwa kweSishamthetho kwenziwa izinsuku ezimbili. Ngosuku lokuqala iSilo yiso esethula-ke inkulumo yokuvula-ke iSishamthetho bese kuthi ngosuku lwesibili uNdunankulu wesifundazwe ethule inkulumo ayibhekise esifundazweni. Isilo-ke namhlanje sikhumbuze osopolitiki ukuthi baneqhaza elimqoka ekuqinisekiseni ukuthi kunozinzo lapha esifundazweni ngaphambi kokhetho. Asengaphezulu kwama-20 amakhansela asebulewe lapha esifundazweni kusukela ngoSepthemba wango-2022. I therefore appeal for peace, tolerance between all political parties, that all will be campaigning in this year and elections. I wish you all the best of luck. The killing of Amakhosi needs to come to a stop immediately. We are a province of peace and understanding. All this bloodshed must stop immediately. Yize amanye amaqembu ezombusazwe eyamukele inkulumo yeSilo, kepha amanye aphikisayo azwakalise ukukhathazeka ngokuthi lo msebenzi wenziwe izinsuku ezimbili. I-DA, EFF kanye ne-Action SA bathi-ke inkulumo yeSilo kumele yenziwe ngosuku olulodwa kanye naleyo kaNdunankulu wesifundazwe. I certainly think the King's address could be in the morning and the Premier could address us in the afternoon. I-IFP ke yona ithi ayihambisani nalesiphakamiso. It was the IFP who decided that it must be so, because I don't think there is any reason for anyone to speak. That is our Zulu protocol. Once the king has spoken, you can't allow another person to have to speak. UNdunankulu wesifundazwe uNomusa Dube Ncube kulindeleke ukuthi ethuleke inkulumo ayibhekise esifundazweni ngoLwesithathu. Le nkulumo kulindeleke ukuthi igxile kakhulu ekutheni ke uhulumeni ikuphi azokwenza ukuxazulula ke izinkinga zomnotho ezibhekene nesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseMgungundlovu. Kuza kubakho izinto ezintathu eziza kubantsha kunyulo lukazwelonke luka-2024, okuquka iinkqubo eziliqela ezikhokelela kusuku lonyulo, elona phepha lokuvota lide kunye nelona nani likhulu labagqatswa abangenele unyulo. Oku ke kudandalaziswe yiKomishoni yoNyulo Ezimeleyo. I-IEC yazise ikomiti yepalamente ejongene nemicimbi yezekhaya malunga nokulungela unyulo kunye nefuthe lokutyhotyhwa okanye lokuthotywa kohlahlo lwabiwo-mali kunondyebo wesizwe. Olu nyulo luzayo luza kudala imbali kwimiba eliqela ebalula ixesha eliza kulandelwa ukufezekisa imigaqo yokuvota ethile. This timetable is the longest timetable we've ever had for national and provincial elections. It provides for 96 days within which to prepare for the election timetable. And the longer time was necessary principally to achieve two things. One, to have a period of inspection to the roll so that people or interested parties may raise objections against the inclusion or exclusion of certain persons on segments of the roll. Secondly, the timetable was deliberately made longer in order to accommodate a ballot production window period that will help us deal with complicated ballot papers. Ezinye zezinto ekufuneka ziqwalaselwe luluhlu lwabantu abaza kuvota kwaye noluhlu lwamaqela nabantu abangenela olu nyulo. Ikomishoni yonyulo ithi umntu oye wabhanga ngokwezimali engenathuba lokuhlangulwa kwaye nabantu abagwetywe isithuba sonyaka bengenathuba lokuhlawula umdliwo abanokukwazi ukungenela olu nyulo. The person must have first been convicted and sentenced to 12 months jail time without an option of a fine. And that person must have exhausted all their appeal remedies. For example, if they had noted an appeal and the appeal was rejected, the provision applies to that person. Kwiindaba ze-SABC ndinguBulelani Philip ePalamente. Lowo owayengumengameli wezwe uKgalema Motlanthe uthi kuzoba lukhuni satshe ukuqhamuka nesisombululo sey'nxushunxushu ezenzeka eGaza. Ube nengxoxo ekhethekile nophiko lwezindaba ze-SABC. Lo wayesakuba ngumongameli usindleke igqiza eliphuma eCuba nelikhokhelwa ngusomlomo wakhona kuboniswana ngemicimbi edla ihlabathi. Kwintsinda abadala ekuMpindi Mpuma umnumzana Motlanthe uthe The facts in both occupied West Bank as well as Gaza don't admit to a two-state solution. Essentially, if there were brave people on both sides, of brave leadership, they would settle for a one-state federal type solution. Ukwagxeke ibhunga lokhuseleko ngokusilela ukunqanda uSirayeli ekuhlaseleni ingingqi yaseGaza. Countries are driven by vested interest. And so resolutions that are put to the Security Council to calling for the end of hostilities and peace are vetoed. Kusenjalo umongameli Joe Biden waseMelika uthi kulindeleke ukuba kuvunyelwane ngokuphelisa le mfazwe kule veki. Umbutho ongenzi inzuzo i-Operation Fiela Kimberley eMntla Koloni uthi uza kuliqinisa iphulo lokulwa neevenkile zabemi bangaphandle ezithengisa iimpahla eziphelelwe lixesha. Kusukela ngecawe lo mbutho osekuhlaleni ugqogqe iivenkile ezininzi zabemi bamazwe asemzini watshabalalisa iimpahla eziphelelwe lixesha wade wazitshisa. Life is a mistake. Let's say now one person buys it, gets sick, in hospitalized, or dies. Will you say, "I'm sorry, it's a Before mistake"? They're checking expiring date. Ngokwe-Operation Fiela ezinye iivenkile zabemi bangaphandle zithe gqolo ukuthengisa ukutya okuphelelwe lixesha eluntwini. Last month I didn't check. This is why they are finding like this. I was little was lazy about this thing. Abanye abantu basekuhlaleni bafuna kuthatyathwe inyathelo ngokuchasene neevenkile ezingathobeli imigangatho. I feel very happy about this campaign because it's coming to help us as a community. Because some of us die because of these expired things and people get sick. Kusenjalo, inkokheli yombutho i-Operation Fiela ikukhabile ukuba olu gqogqo lunentiyo ngakubantu bamanye amazwe nokuba lujolise kubantu bangaphandle kuphela. What breaks our heart is when we see babies' food and milk are expired and our people are just buying and they don't check the expiring dates. Lo mbutho ugrogrise ngokuvala iivenkile ezisilelayo ukuthobela umthetho. Ake sibheke ke mbukeli ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu. Kakhulu mbukeli ngokuba usahleli nathi apha ekhaya jikelele. Ngoku mbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. IBulls igxile kwindlela ezidlale ngayo phambi komdlalo we-United Rugby Championship ozayo neStormers. Ngoku ke ikwindawo yesithathu kuluhlu lwe-URC. It is going to help us. I believe so. I think the game management was very well done well. So, and yeah, let's see where we can improve even more. But no, we can't. It won't just be the one factor to win a game against the Stormers. It's always a, like I said, it's always a fight. I-handball fever umdlalo osuthandwa kakhulu eNelson Mandela Bay, Eastern Cape. I-handball umdlalo odumile emhlabeni wonke futhi ke uyinhlanganisela ye-netball, i-basketball kanye nebhola likanobhutshuzwayo. Umqeqeshi we-handball ozinze eGqeberha wethule lo mdlalo entsheni kulo masipala. UVictor Hlulani ngumqeqeshi wehandball apha kwilizwe loMzantsi Afrika. LukaHlulani uthi ufuna ukuphuhlisa abadlali abaninzi abasuka kwiilokishi ezahlukeneyo kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. Lo mqeqeshi unawo amava sithetha nje iimfundiso zakhe zize neziphumo ezincumisayo. Lo mdlalo wehandball udume kakhulu eKapa apho udlalwa nasezikolweni. Nesi sikolo samabanga aphantsi Charles Duna naso sixhamle kulo mdlalo. I-decision ozithathayo uzithatha within 3 seconds, and this one is a team sport in a discipline. Whatever you do, i-mistake kwi-fielding, wadlala mdaka, uphuma ngaphandle for 2 minutes. And for me, I think for ilantika, the up and coming ilantika abantwana ne, in terms of i-discipline, iyayifaka i-discipline. Ilizwe lase-Egypt zintshatsheli kulo mdlalo kwilizwekazi lase-Afrika kwaye aba badlali bafuna ukuzenzela igama kulo mdlalo. Ndithanda izihlobo zam neecoachi zam, yonke into mani indenzele yonke into ebomini bam, indifundisile apha esikolweni, indithathe apha esikolweni, abantu bebengandazi apha edolophini, andithatha yonke laa nto mani, that's why ndiyithanda ke. Ndiyithanda kakhulu because indikhuphile endlini, indikhuphile kakhulu because bendingumntana othanda uhlala endlini, ndifunda iincwadi zam, ndidlala ifowuni, ooTikTok. Ngoku utitshala Hlulani wandixelela about i-handball uba mandingene i-handball. Ndake mna ke, okay tishara, then ndacinga uba okay, mandize mandizodlala. Abanye kwaba badlali baza kuthatha inxaxheba kwitumente i-International Handball Federation Trophy Tournament eza kubanjwa kwilizwe laseZimbabwe kwinyanga Meyi. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Njengoba wazi ke mbukeli ukuthi thina sixidi nje ngey'ndaba kuphela, kodwa siyakwazi ukuthi siphinde sithi ukwehlisa nje ngomculo omnandi. Sesiphinde senza njalo ke la ekhaya jikelele. Ukhona umculo osesivakashele uzosinika umculo omnandi. Yeyi, Makhole, kubani isivakashi omnandi. sethu? Heyi, kuyamkela usuka phaa emqanduli, emqanduli ke sana, heyi, zilali, zilali, esakobe. Wathi nje emqanduli. Ndiza ekhaya jikelele. Ndiza ekhaya jikelele. Gama lakhe nguyamkela ngengoma yakhe emnandi ethi siyilento. Yamkela nemqanduli mayisukume. Siyilento bebesithi asoze sibe yiyo. Siyilento bebengathembi siyawuze sibe yiyo. Ndiphupha ngam nawe sithandana sizama ukwakha ikhaya. Bekunganjani sithembane ngolo hambo lwam nawe sibambane. Andisenalo ixesha lolaqaza ndikhangela into engaziwayo. Cela uyeke uthandabuza injongo zam ngawe. Mna ndiphelele kuwe, oh. Siyilento bebesithi asoze. Asoze sibe yiyo. Siyilento. Siyoze sibe yiyo. Siyoze sibe yiyo. Siyilento. Asoze sibe yiyo. Asoze sibe yiyo. Siyilento. Siyoze sibe yiyo. Siyoze sibe yiyo. Ooh, oh, ooh. Siyilento. Ndingaphazamiswa yintoni na ukuphatha ngendlela efanelekileyo nangokuba sasijonge ngamehlo wokhozi badanile sisengabo hlala umhle onjalo sithando sam onjalo sithando sam siyilento bebesithi asoze sibe yiyo asoze sibe yiyo siyilento siyilento bathembe siyoze sibe yiyo asoze sibe yiyo siyilento siyilento bebesithi asoze sibe yiyo asoze sibe yiyo siyoze sibe yiyo. Ooh, Siphinde sikamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele sibonga kakhulu ke ukuthi usahlanganyela kanye nathi waze wamnandi umculo esesawuzwa ngaphambi kokuthi ke siye ekhefini uyamukela sigagayi ungokudabuka ke esigodini saseSankobe eMqanduli eMpumalanga Koloni uyamke igama lakhe ke lokuteketiswa esesemncane futhi ke hayi ke sekulona gama lakhe ke manje lase stage naziwa ngalo izwe lonke ialbum yakhe entsha kaYamke ineyingoma ezimnandi kakhulu nezohlobo lweafro kanti ezinye ke uyididele ngokubambisana nabanye ke abaculi usebenzisana noBerita engomeni ethi Umonde futhi umculo wakhe mbukeli uxoxa nje ezothando yithemba ezokholo kanye nangekusasa uyamukela ke usihambele mbukeli lapha e-studio ukuze asixoxele kabanzi ke ngohambo lwakhe emculeli sikubingelele Yamke kanjani sisi Molo sisi ndiyaphila kanjani? Siyaphila sibonga kakhulu ukuthi uzozivakashela. Bulela mna. Hayi bo ngiyeza ukuthi ushana negospel. Manje uzosithi ni rock nge-one song or sesizothola. Hayi ngiyakubona ngilizwile leli culo yabona belokhu ngithi nje nokholo sasihlezi lapha phansi I'm like yo nice soulful yabona nje ikwenza ukuthi urelax. Yamke uthando lwakho lomculo awusitshela ukuthi luqale kuphi? Ndingathi liqale ekhaya because bendikade ndicula since ndimda bengade ndicimba fanuba ndithathwa because of i-height yam kanti no babona i-voice uba okay lo mntu angalidisha ecaweni ndandicula nabantu abadala then ndaye high school I became i-soloist then ndacula nebrother yam but ke isuka kumama ebeleni So manje i-step sokuthi hayi ke I'm making this professional now. Ah, ndingathi iqala ngo-2018 when mna nebrother yam saye satrenda kuFacebook then sarecognizwa yi-TV uba bacela senze ingoma sizoyiperforma e-TV and then we did loo nto yenzeka kanjani And buka manje ukuthi kuphi usekhaya jikelele you are within SABC. Siyakubongela kakhulu ke ngempumelelo yakho. Akusixoxele nje futhi yena nokuthi ena ukusebenzisana kwakho noBerita kube njani nje leyo experience. Kuba engumuntu endikhule ndimamela umculo wakhe and ndaye ndaqomba okay uThixo uwaphendule amanye wamaphupho am because uBerita ngulaa mntu ubhalayo and ucula nakamnandi so ngulaa mntu like uye ukhule ubona kuye uba okay nam le nto ndingayenza yomculo then to have a song with uBerita is something that is very huge and big endohlala ndiyibulela udala okokoko. So njengamanje hayi kungenisile omapiyano wonke umuntu ushaya kuthiwa umuntu ubheka le kuthiwa wena yini ukhetha nje ukuthi uzothi afro soul and futhi ke ngiyabona kanye futhi ne gospel. I think umculo wam ngumculo okhuthazayo uthetha nabantu kakhulu. I'm not saying amapiano akakhuthazi okanye akathethi nabantu but ndiyathanda ucommunicate nabantu kakhulu through music because I think ndibhala for abantu not for mna qha. So that's why ndiqomba okay mandistike to afro soul. Ndizoyenza nepiano ngenye imini ixesha xa livumayo, uThixo xa evumileyo, kodwa kwangoku I'm sticking to i-afro soul. So uma ngabe uthi ena uyubheke, uma ngabe ubhala ke amaculo akho, kusuke ubheke izimo zabanye abantu or kwesinye isikhathi mhlawumbe usuku-inspire nawe izinto ezenzeka empilweni yakho? Iye ixhomekeke. Sometimes iye yenzeka uba okay, ingoma isuka kum entliziyweni, okanye ndiphuphe loo nto ndiyiphuphileyo, okanye ndibone into entle eyenzeka ebantwini, then ibe kanti ndiyakhuthazeka ngaloo ndlela. So ke kulolu hambo lwakho, njengoba usho na ukuthi from 2018 lapho decide khona ukuthi no, manje this thing I'm taking it to the next level, zikhona mhlawumbe iy'ngqinamba, iy'nselelo osukabhekana nazo, ama-challenges endleleni yakho njengomculo osafika, nanokuthi nje-ke ungathi ikuphi okumele ukuthi thina kwenziwe for abaculi laba basazolandela emva kwakho? Andingathi like ii-challenges endiye ndazifumana mna kungazazi uba ungubani xa ufika kwi-industry, then ube carried away ngabantu abakuxelelayo uba yithini, so uye uzilibale endleleni like xa uhamba. So xa uzazi uba ungubani and uyazazi uba ufuna ntoni, so kuye kube lula ngaloo ndlela. Yeah, so ke where to from here? Abalandeli bakho ke bangalindela ini kuYange? Singakubona mhlawumbe usebenzisa ngisho ama-collaborations namanye ama-artists? Ndine-collaborations ezininzi kakhulu with ii-artists nee-producers ezaziwayo, ezirespectwayo eSouth Africa, so ndiyabulela ngaloo nto. Ndiyareleasa nge-2 kaMarch i-album Ha, with next Hez. month. Yeah. Kahle kahle ilaphela phela inyanga le. So kushiyeka iintsuku ezimbalwa uba like ndirelease i-album nge-2 kaMarch, so I can't wait uba umhlaba ave umculo wam. Yes, ufake sibone laphana. Uyazi ukuthi abaculi abaningi basebenzisa o-TikTok, obani bani ukuthi bapromote amaculo. Uma usufuna shy challenge, hayi, ngikhona la, ngizokule. Ngi-available, I can't wait. ngi-availa. I can't wait. Sibonga kakhulu ke Yami ke ngesikhathi sakho ukuthi uzivakashela la ekhaya jikelele. Sibonge nangomculo omnandi ke sisi othi usiphathele wona. Sikufisela nje konke okuhle endleleni yakho. Sokungathi konke kungakhanya. Kubulela mna, sisenkosi kakhulu. Siyabulela. Umbukeli ke lo bekuYami ke besixoxisana naye mayelana nje nohambo lwakhe lapha kwezomculo. Usasinikezile ke ingoma yakhe emnandi ngaphambi kokuthi siye ekhefini, kodwa ke futhi mbukela akakahambi, usasekhona, ngakho ke awufuni ke ukuthi ke uphuthelwe. Ukuba ubunokuthandabuza iingcinga zangawe, baby, kucacile akundazi. Ndinomfanekiso engqondweni woncumo lwakho, ndiyavuma ndinguthandi. Ndisoloko ndibongoza uMdali ngawe akukhusele, andifuni ukuva kwanto xa ndinawe ndiphelele. Ndiziva ndomelele. Hey. Abantu besijongile nje, balinde umonakalo sixabane. Abantu besijongile nje, balinde umonakalo somelele. Abantu besijongile nje, balinde umonakalo thina sixabane. Sumane usothuswa zizinto ezingazukusisa ndawo, ndithembe my baby, ndizinzile andiyindawo. Kubekho laa ndlela undijonga ngayo xa sihleli sobabini, ndifele ndisweleke. Andifuni ukuva kwanto xa ndihleli nawe ndiphelele, ndiziva ndomelele, ndiziva ndomelele. Abantu besijongile, abantu basijongile. Abantu basijongile. Abantu basijongile.